Mina olen Jüri ja olen keretehnik. Oma ametini jõudsin ma ilmselt juba lapsepõlvest alates. Sõjaväes olin poolteist aastat autojuht ja tegelesin kõik need ajad kogu selle poolteist aastat autodega ja nii see otsus lõpuks langes. Kooli kui sellist ma ei lõpetanud keretehniku kooli, vaid õppisin keevitajaks ja läksin autoplekselpa juurde õpilaseks. Ma sain hea õpetaja juurde. Minu töö eesmärk on avariiline auto korda teha, nii et sellest mitte keegi aru ei saaks, et ta on avariiline olnud. Esimene tööülesanne on auto osandamine, see tähendab lahti võtmine, siis teha vajalikud keretööd, plekitööd, kas siis midagi taastada, midagi vahetada ja pärast, kui ta maalri käest tuleb, et siis uuesti komplekteerida, kokku panna auto. Vajan kõigepealt seda luksepa poole oskust, komplekteerimise oskust, et ma oskaksin polti mutreid keerata, siis on kindlasti vaja keevitamise oskust, hiljem tuleb ka kerevenitusoskused ja siis on vaja plastitöödeks, on igasugused plastiremondid, stangeremondi oskused, liimimised, samuti keredetailide liimimised. Töökeskkond on hea mõnus soe, garaasi töökeskkond. Tehnilisi lahendusi meie töö juures on kindlasti keevitamine, spotteriga töö, plastiliimimine ja ka keredetailide liimimine. Juurde põhiliselt tuleb õppida seda, et kui tulevad uued automudelid ja seal on mingid uued tehnilised lahendused, need ongi põhilised juurde õppimiskohad. Kõigepealt motiveerib hea töökoht, hea töökeskkond, head töökaaslased ja hea palk.